Еизго Аԥсны аҿар ркомандеи Нигериантәи иааз ашьапылампыл азы еизго астудентцәа ркомандеи реиҩызаратә хәмарра иахәаԥшырц иааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Геннади Гагулиа, атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа, иара убас ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Ҩ-республикак ркомандақәа ахәмарра иалагаанӡа еизаз зегь минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит 2008 шықәса рзы Аахыҵ Уаԥстәыла аибашьраҿы иҭахаз зегьы. Нигериантәи иааз аспортсменцәа иазгәарҭеит ҳреспубликахь иааны аиҩызаратә хәмарра рҽаладырхәыртә еиԥш аҭагылазаашьа ахьроуз дара гәахәарыла ишрыдыркыло. Good afternoon, ladies and gentlemen. Добрый вечер, дамы и господа. Мы очень рады видеть вас на этом товарищеском матче сегодня. Я желаю всем, и моей команде, и команде Абхазии, а также зрителям хорошего и интересного матча сегодня. Да здравствует Абхазия и да здравствует Нигерия. И я желаю, чтобы лучшая сторона сегодня победила в этом матче. Thank you, спасибо. Ҳтәыла еизго аҿар ркоманда иалоуп раԥхьаӡа акәны ихәмаруа аспортсменцәагьы. Нигериатәи акоманда Аԥсныҟа раара алмыршаразы Қырҭтәыла аганахьала иҟаз аԥынгылақәа ириааит. Иазгәаҭатәуп атрибунақәа рҟынтә ари ахәмарра иахәаԥшырц имҩахыҵыз ашьапылампыл абзиабаҩцәа шырацәаҩыз. Урҭ аспортсменцәа ргәы шьҭырхуан. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.